Nongeye kubaramutsa ndabatera iteka ntangere rero mwese mudahwema gukurikira amakuru n'ibiganiro vya misi yose mushikirizwa n'imbonesha kuri yanyu mukunda cane yashira amatsiko TV, aho rero ibandanya ibashikiriza amakuru yose abariko haravugwa ngaha mu Burundi ndetse no mu makungu muri rusangi. Reka rero mwese mudahwema gukurikira amakuru yacu tuze tubabarire seme mu nkuru amakuru yacu agira yibandeko muri aka kanya. Amakuru yacu reka tuyahere muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, tubabarire ko habayeho umubonano wa Papa Francisco n'abakorewe amabi mu buseruko bwa Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Reka rero amakuru yacu ku buryo bw'idonido nyene tuyabandanirize ngaho tubarire ko Nyanubwiranda yarabonanye kuri uwo wa gatanu inyuma y'umutaga n'abaserukira abakorewe amabi ariko arakorwa mu buseruko bwa Kongo, ahacumbitse imirwi yitwaje ibigwanisho yo mu gihugu na mvamakungu. Yarahaye umubonano kandi abaserukira impunzi ziva mu bihugu bitandukanye harimwo iz'u Burundi zo mw'ikambi ya Murongwe muri Sud Kivu. Yarabumvirije barasenga aranabasengera. Papa Francisco yavuze ati amagorwa yanyu niyo yanje, abakiriwe barashimiye ko umwungerere mukuru wa Eklizia yaje kuturemesha. Inkuru ya Social Media Burundi itubarira ko avyitayeho cane kandi umwanya munini. Papa Francisco yarumvirije intahe z'abakorewe amabi, abana, abakenyezi, abagabo baje bava mu bice bitandukanye vy'akarere ka Kongo. Mu kubereka ko yitaye ko imibabaro yabo, bamwe yarabakoze mu minwe, abandi abaha ishapure, abandi naho abaha umudari imbere yo kubaherezagira. Abakenyezi bashinze intahe y'amagorwa bakorewe n'imigwi yitwaje ibigwanisho ni beshi. Aha ni nk'umukenyezi yadugije amaboko akerekana ibihimba vyiwe vyacitse ingaruka z'amabi atagira izina. Biju Makumbi Kamala ni umuyabaga yavukiye Igoma, umugwa mukuru w'intara ya Nord Kivu. Yanyurujwe n'abitwaje ibigwanisho bamugumya umwaka n'amezi indwi. Nubwo nyene yashoboye gutoroka, avuga ko yibarutse amahasa, iyo nda akaba yayisamye igihe afatwa ku nguvu. Amabi yakorewe ni menshi: gushurashuzwa ku nguvu, gucibwa ibihimba, abigeme bakiri bato nka Lewoni Matumaini aturuka muri Beni baribuka amabi yashizwe ko intahe. Abo mu muryango wanje barishwe bose, mbona abahejeje kubica baca bampa intambwi, barakoresheje mu kubica ngo ndayishire abasirikare. Ariko yarababariye mu kuvuga ati shize imbere y'umusaraba wa Kristo intambi isa niyishe abo mu muryango wanje bagandaguwe mbona. Ubuzima bwiwe bwahuye n'ivyago mu gitondo, aho yahura n'abantu bitwaje ibigwanisho mu gihe yari agiye ku ruzi muri teritwari ya Walikale. Abona amabwa. Abana banje ntibazomenya se wabo, niko agaragaza umubabaro uwo yakubaguwe n'umukuru w'izo nkorabara. Abandi bagenzi banje twanyurujwe ni rimwe uwo munsi, ntibarigera bagaruka, sinzi ko bapfuye canke ko bakiri bazima, niko uwo muvyeyi akiri muto ashikiriza amakenga yiwe.
Emeda nawe yibuka ko nawe nyene yanyurujwe akagirirwa imbohe yo gusambanywa muri parake ya Kahuzi Biyega, hampande yo gusambanywa no kuvuga avuga ko yafungura inyama z'abantu. Buri munsi abagabo batanu canke batandatu baradusambanya baturisha ubugari bw'ibigori n'inyama z'abantu, niko ashinga intahe. Ladislas Kambale azoba akwije imyaka 17 mu kwezi kw'indwi kuza yabonye hicwa se wiwe mukuru we yishwe mu buryo burimwo igipfungu. Nyina wiwe we anyuruzwa n'abantu bitwaje ibigwanisho, aragaruka kugeza ubu ntituzi ico bamugize, niko bagaragaza umwitwarariko. Kubw'uwo muhungu w'umuyabaga adashobora gutora agatiro mw'ijoro, biragoye cane gutahura ubwo bunyamaswa. Mu gihe agira kabiri mu muryango, uwo munyeshuri wo mu mwaka wa 6 aturuka muri teritwari ya Beni yabaye mu bihe bidasanzwe. Umunsi bica se wiwe, data we yiciwe imbere yanje. Narakurikiranye ukuntu bamuciyemwo ibihimba, umutwe niwe wiwe nawo bawushira mu nkono, niko avuga, akibutsa ko ubu abana n'abashikiwe babiri. Iyo mfuvyi nayo nyene yahisemwo guharira. Jewe n'abandi bana bari ngaha twarahariye abatwiciye abacu, nico gituma shize imbere y'umusaraba mw'itsinzi igipanga gisa nicishe data wanje. Abakozi b'Imana nabo nyene ntibarenganywe n'amabi ariko arakorerwa mu buseruko bw'ico gihugu gitunze ubutare bwinshi. Narabonye ubunyamaswa aho abantu bacibwamo ibihimba nk'uko bakeba inyama, abakenyezi bafomozwa imbanyi zabo, abagabo bacibwa imitwe, niko bidondagurwa na Patri Gayi Robert Mandeo Deoro yaciwe intoke z'ibikonje. Yatanze intahe y'uwitwa Desire Detsina yazimiye haraheze amezi makeyi, ata makuru yiwe azwi gushika ubu. Mu ntahe yari yateguye imbere y'uko anyuruzwa, uwo mucikacumu wo mw'ikambi y'abateshejwe izabo ya Bire muri sheferi ya Bahema Bajeri muri teritwari ya Jugu, avuga ko hari umugambi wo kumara kwica rubi no gutuntuza abantu ubandanya ku munsi. Abakorewe amabi barashimiye Nyenubweranda yaje kuturemesha impunzi. Uwo yiyita ko ari nk'intumwa y'amahoro yarabonanye kandi mu buserukizi bwa Papa i Kinshasa n'abaserukira impunzi zituruka mu bihugu bitandukanye, harimwo umurundikazi Angelique Maripo aba mw'ikambi y'impunzi ya Murongwe iri muri Sud Kivu. Yaserukiye abari i Murongwe na Rusenda, yindi kambi y'impunzi abarundi iri muri Sud Kivu baharurwa muri 41,836. Twaramuhaye ikete yiyamiriza amabi dukorerwa. Twaramubwiye ko hari abagandagurwa bakubagurwa,
ugusambanywa ku nguvu kudukorerwa buri munsi niko yabwiye Sosomedia Burundi Angeline Maripongo yumva aremurutswe ku mutima. Ndanezerewe nuko umwungere mukuru wa Eklezia Katolike yakiriye ikete yandikiwe n'impunzi z'abarundi z'Imurongwe na Rusenda, azomenya ingorane zacu niyo sama iryo kete. Papa Francisco yariyamirije imigwi yo hanze no muri ico gihugu yiba ico gice ca Kongo, yigarurira ibisagara, ikaduka ingabo kugabangana ako karere. Kubakorewe amabi, Papa Francisco yavuze ati umubabaro wanyu niwo mubabaro wanje, agahamagarira ihagarikwa ry'ubusuma bw'ubutare bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ari nabwo kubwiwe butuma haba inzirakarengane zikorerwa amabi. Goma ntizoronka umuhezagiro mu nteguro. Papa Francisco yategerezwa kuja Igoma, umugwa mukuru wa Nord Kivu mu buseruko, kubw'urutonde rwari rwashizwe ahabona muri mukakaro uheze, imbere yuko urugendo rwiwe rwigizwa imbere bivuye ku ngorane zisubiriza zo mwivi ntibyahavuye biba. Nari nifuza ko nogiye Igoma ariko kubera intambara iriyo ntibishoboka, niko vyavuzwe n'uwo mwungere mukuru wa Eklezia Katolike wa mbere aturuka mu bumanuko bwa Amerika. Kuri ubu wa kabiri ari mu ndege. Aka karere karimwo intambara zihuza M23 na FARDC. Amakungu yaratwibagiye, niko vyidozwe n'umwungere wa Eklezia Katolike Igoma Willy Ngumbi Ngengeke haraheze imizi. Mwese rero mudahwema gukurikira amakuru yacu, reka tuyasubikire ngaha, tubabareko tuzosubira. Mukomeze mugire ibihe vyiza.